Убаастабыллаах күөх экран нөҥүө көрөр Ньурбачааммыт нэһилиэгин олохтоохторо уонна ыалдьыттара! Бүгүн кулун тутар сүүрбэкки күнэ аан дойдутааҕы уу күнэ бэлиэтэнэр. Холбоһуктаах нациялар тэрилтэлэрэ 1993 сыллаахха бу күнү планета үрдүнэн ыраас уу кыһалҕата тирээбитинэн ылыммыта. Уу олох төрдө буолар. Уута суох олох суох. Ууну хоһуйан, ол аата өрүстэри, күөллэри хоһуйан ырыа-хоһоон бөҕө айыллыбыта. Бу барыта уу хайдах курдук күндүтүн, хайдах курдук наадалааҕын туоһулуур. Дэлэҕэ дьон эбэлэрин ытыктаан-маанылаан Хотун Бүлүү, Сыа Бүлүү, Бүтэй Бүлүү, Кыыс Амма диэн ааттыахтара дуо? Бүгүн биһиги истиҥ сэһэргэһии түмсүүгэ биэриибит Ыалдьытынан буолар Саха Республикатын культуратын туйгуна, Ньурбачаан нэһилиэгин библиотекара Людмила Васильевна Иванова. Үтүө күнүнэн, Людмила Васильевна. Үтүө күнүнэн. Дьэ уонна сэһэргэһиибитигэр, кэпсэтиибитигэр киириэххэ. Оннук. Людмила Васильевна, уопсай бу уу туһунан биһиэхэ кыратык сырдатан биэриэҥ дуо? Сырдатан буоллаҕа дии. Туох биһиги сир шарбытын бу үөһэ космостан снимоктан көрдөхпүтүнэ, сирбит отой баһыйар өттө уунан бүрүллэн турар. Ол гынан баран ити ууттан тоҕуһуон сэттэ ыла икки бырыһыана киһи испэт, киһи туттубат уута буолар. Ол барыта океан уонна муора уута, туустаах уулара буолаллар. Оттон хаалбыт икки сылай аҕыс эрэ бырыһыана бу пресная вода диэн ол аата иһэргэ аналлаах уу буолар эбит. Бу икки сылай аҕыс бырыһыаммытыттан аны туран икки сылай 15 бырыһыана барыта муус, хайаларга баар муус, ити Антарктидаҕа, Арктикаҕа баар муустар эбит. Онтон ол хаалбыт эрэ ол сылай 65 бырыһыана бу өрүстэрбитигэр уонна күөллэрбитигэр баар эбит. Бу преснаю Оттон бу өрүстэрбитигэр, күөллэрбитигэр бу олохпут сайдан, промышленность сайдан, онтуларбыт барыта ыллыбыт да иһэргэ эмиэ табыгаһа суох буолан тураллар. Ол курдук бу промышленность бары билэрбит курдук бу Бүлүү өрүспүт ити алмаас хостооһунуттан улаханнык эмсэҕэлээбит онон иһэргэ эмиэ сөбө суох диэн быһаарыллыбыта ыраатта. Онтон атын да өрүстэргэ, күөллэргэ эмиэ хоннууса хартыына. Онтон бу Россия эбэ хотуҥҥа баар хаамай улахан Байкал күөлбүт эмиэ сүрдээҕин киттиэн турарын эмиэ бу олохтоохтор айманаллар Бурятия олохтоохторо. Уонна туох диэн этиэхпин баарабын. Холобура, бу биһиги олохпут төһөнөн сайдар даҕаны, оччонон бу экологиябыт киттиэн иһэр. Экологиябыт киттийдэҕинэ, конечно, биллэн турар, биһиги ууларбыт, күөллэрбит, өрүстэрбит эмиэ киттийэллэр. Онтон баллана туох диэн этиэхпин баарабын. Отой былыыр-былыргыттан иһэ бу Древняя Греция аһаҕыттан, древняя цивилизация аһаҕыттан дьоннор бу өрүс, өрүстэрин харыстыыллар эбит. Ол курдук Древняя Грецияҕа бөхтөрүн өрүстэн отой тэйиччи, уулаах сирдэртэн тэйиччи дьаама хаһан бараннар оннук куталлар эбит. Ол курдук кинилэр былыргыттан бу ууну харыстаан кэлбиттэр эбит. Туох олохпут хайдан истэҕин аайы били уубут киттиэрдиибин аны олох хайдан истэҕин аайы киһи ууну туттара элбээн иһэр эбит. Өскөтүн холобура былыр биир киһи биир күҥҥэ 12-ттэн 18 литрэҕэ дылы ууну туттар буоллаҕына, билигин Москва олохтооҕо биир хууккаҕа 500 литрэ ууну туттар эбит. Элбэх да? Элбэх, наһаа элбэх эбит. Онон буоллаҕына бу уу биһиэхэ тыын боппуруос буолан биһиги уута суох иҥгир хатаммаппыт. Онон биһиги уубутун харыстыахтаахпыт, бу манна элбэх учуонайдар үлэлииллэр уонна хаҥа били туохтары көрдүүллэр, ууну харыстыыр, ууну ыраастыыр суоллары тобула сатыыллар. Сээбэ онто холобура маннык диэн этэллэр дии, бу киһи аҕыһын бырыһыана ууттан турар диэн. Оннук. Аха. Ону холобура биһиэхэ уу туохха наадалааҕый? Ууттан, конечно, бу олохтор диэн этэллэр. Уу биһиги организммыт аҕыһын бырыһыана ууттан турарын сибээстээн, биһиги онтубут били киттийэр онтубутун ыраасты ыраастыы сылдьыахтаахпыт, ол ыраастыырбытыгар биһиги ыраас ууну иһиэхтээхпит, ыраас аһылык аһыахтаахпыт. Онтон ол туох диэн, холобура, киһи айылҕаны кытта ото ыкса ситимнээх. Холобура, бу айылҕабыт биһиэхэ сир биһиэхэ үүнээйи биэрэр. Ол үүнээйибит биһиэхэ уу эрэ баар буоллаҕына үүнэр. Онно ыраас уу түстэҕинэ биһиги ол сирбитигэр бу ыраас сиргэ ыраас ууттан үүммүт үүнээйи биһи доруобуйатыгар туһалыыр. Онтон кирдээх буоллаҕына биллэн турар биһи доруобуйатыгар буортулаах. Аны туран биһиги бу сүөһүлэрбит, сылгыларбыт эмиэ айылҕаттан аһыыллар. Кинилэр биһиги эттэрин, үүттэрин иһиибит эмиэ ол отой прямиком биһиги тохпут организммытыгар киирэн биһи доруобуйабытыгар эмиэ улахан суолталаах буолар диэн. кини хаачыстыбата. Сэбэ биһиги дьэ Ньурбачааммыт нэһилиэгэр сүрдээх элбэх ытыктыыр бу күөллэрдээхпит, эбэлэрдээхпит батта дии. Холобура биһиги Ньурбачааммыт уутун туруга хайдаҕа дии саныыгыный? Ньурбачаан уутун туруга туох аһар үчүгэй диэхтэн баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ, бу биһиги кыракый дэриэбинэбитигэр икки көтүөлнэй баар. Бу икки көтүөлнэй таһаарар буруота бүтүннүү бу кыһыны быһа оттуллубут буруо хаарбытыгар түһэр, хобу хаар биһиэхэ хаас ууллан эбэбитигэр түһэллэр. Бу манна түһэн бу туох котельнай туга наһаа элбэх химическое соединениелаха бу хочуолунай умайдаҕына бу маннык вредный туохтар таххалара холобула бериллий диэн элемент бар бу болланы бериллий киһи тыҥатыгар куһаҕан эбит аны киһи быччаххайа көбөр эбит уонна боллаана туох истощение организма диэн буолар эбит. Ол организмҥа бүтүннүүтүгэр куһаҕан туохтаах дьайыылаах. Аны бу чохочуоннайбыт буруота медь уонна алюминий диэн элеменнэри таһаарар. Бу балар баланы киһи уҥуоҕун тииһин кэбирэтэллэр эбит. Онон били эмэ киһи уопсай туругар эмэ улахан куһаҕан дьайыылаахтар. Аны туран хаамый бу буортулаах диэн ааттыыллар бу специалистар уртуу таһаарар эбит бу туох хочону буруота мантыбыт буоллана центральная нервная системаҕа отой улахан куһаҕан дьайыылаах эбит мантан били инфантилизм диэн ол ата кыра оҕо курдук буолду киһи өйүгэр мэйиитигэр били куһаҕаннык дьайар эбит аны туран бу уртуйбут киһи төрүүр ууһуур органыгар дьайар ол аата бу эдэр киһи холобура дьоннор оҕолоннохторуна кинилэр оҕолоро уже бу ыарыһах буолан төрүүллэрэ онтон тутулуктаах диэн. Уонна ити стоматит курдук эмэ ыарыылар эмиэ ити халгынтан эмиэ тутулуктаах. Аны туран марганец диэн туох эмиэ вредный туох соединение таххарыбыт бу манна баллана лихорадка да буолуон сөп эбит ойоҕосто туохтарын да сөп. Аны эмиэ центральная нервная система эмиэ били мантан эмсэҕэлиир улаханнык эмсэҕэлиир диэн. Аны өссө биир тугунан никель диэн элемент буолар. Бу кинини буоллаҕына, бу никельбит тирии ыарыыларын туохтуур эбит, үөскэтэр эбит. Аны хаан биһи хааммыт постоянно били туохтуу туруохтаах, обновляйся буола туруохтаах, но онно ол кэһиллэр эбит. Онон буолан хаан хаан оҥоһуллуутун кэһиллиитэ эмиэ таххар. Уонна бу никельтэн рак ыарыылара үөскүүллэр уонна эмбриотоксикоз диэн эмиэ ыарыы үөскүүр эбит. Аны өссө биир тугунан биир химическэй элеменинэн бу свинец диэн буолар. Бу эмиэ котельный бу чохпут умайбыт буруотугар баар. Бу манна баллаҕына свинцовая энцефалопатия диэн ыарыы үөскүүр эбит. Аны селен диэн элемент таххар эбит. Бу селен буоллаҕына киһини депрессивное состояние киллэрэр эбит. Аны киһи мэйиитэ эргийэр, төбөтө ыалдьар, желтухалыан сөп уонна киһи муннун хаана барыан сөп эбит. Уонна бу ванадий диэн эмиэ элемент эбит бу буоллаҕына сүрэх тимир тымыр ыарыыларыгар тиэрдэр эбит ол аата инфаркт уонна инсульт онон бу холобура биһи кыра дэриэбинэбитигэр икки өктөнүй баара биһи доруобуйабытыгар улахан охсуулаах ити эппитим курдук кинилэр бу почваҕа түһэннэр барыта бу ууга барар аны туран били хортуоскалардар бааһынабытыгар эмиэ ол олорон хаалбыт ол почваҕа олорон хааллаҕына эмиэ биһиги хортуоскабыт уже биһиги уже куһаҕан куһаҕан качестволаах хортуосканы иһиибит оҕуруот аһын кулут морковь буоллун сүбүөкүлэ буоллун барыта ити буортулаах элеменнэр бартыгар иһин бири барыта иҥэриммит буолаллар онон итинэн сибээстээн баҕайы халлаата эмиэ көтүөлнэйгэ били ити буортутун арыый да кыччатар курдук туох туруоруу боппуруоһа тура сылдьыбыта. Ыра аны итини били туохтааһын диэн хиидэрэн арыый даҕаны били ыраастааһын курдук онну буоллаҕына оннук туох турдаҕына оборудование турдаҕына аны көтөллөбүт итиитин биэрэрэ кыччыыр эбит кыччыыр онон буоллаҕына пока тохтоппуттара Онтон буоллаҕына өссө биир биһиги экологиябытын киттитэринэн буолар. Туох билигин пластик туох наһаа элбэх пластик бытыыкка бөҕө, пакеттар бөҕө наһаа элбэхтэр. Пластик оҥоһук уопсайынан. Ыаллар итинэ уматаллар. Ити умайбыттуга эмиэ туохпар биһи бааһынабытыгар олорон хаалар, онтубут эмиэ хаас бу оҕуруоппутугар буоллун, эмиэ ууллубут хаар бу эбэбитигэр сүүрэн түһэр эмиэ ити тугун бартын биһи бэйэбит эмиэ иһии олоробут. Онон бу нэһилиэнньэҕэ этиэм этэ, төһө кыалларынан ити пластигы буортулаах туохтары отойу маппыт буола сатаан свалкаҕа илдьэн быраҕарга турдугу сүөппүт. Тоҕо диэтэххэ бу биһиги эбэбититтэн биһиги мантан уу муус ыламмыт уу олоробут, хайыны быһа бу эбэбититтэн биһиги балыктаан сиибит. Аны туран ынахтарбыт, бу сүөһүлэрбит биһи мантан уулуллар, бу сүөһүлэрбит үүт этин, үүтүн биһиги бары сиэлэр обут. Онон холобура бэйэбит доруобуйабытыгар кыһаллар буоллахпытына биһиги итинник туохтары тутуһуохпутун наада. Это куһаҕан туохтары умаппат курдук. Аха. Сээбдэр онтон бу кирдээх уу туохха буортулааҕый? Это эппитим курдук наһаа элбэх наһаа элбэх туохтары таһаарар вреднай веществолары таһаарар. Онон буоллаҕына итини биһиэхэ дарыкынан туохтуохпутун наада итини аҕыйатар курдук ити биир тугунан буоллаҕына итиннэ Росатом диэн тэрилтэ баар. Бу Росатомнар сүрдээх үчүгэй тугу айбыттар. Холобура ити ол атомная станция малой мощности диэн. Бу манна бу маннык атомная станция холобура дэриэбинэҕэ турдаҕына биһиэхэ буолла көтүөллэйдэ наадата суох буолар уонна уот холобура уот эмиэ хааччыйар. Оччоно биһиги халгыммыт киттийбэт олус үчүгэй буолар. Оттон биир уонна биир өттүттэн өссө ити төлөбүр отой кыра буолар диэн. Ону итинник разработканы кинилэр сатыыллар, но холобура правительствобыт өйөөн итинник киирдэҕинэ биһиги бу дьон доруобуйатыгар олус үчүгэй буолуо этэ дии саныыбын. Холобура, ити биир котельнайтан дии, ити биир котельнайтан һыалай, котельнай буруотутта һыалай таблица Менделеева куһаҕан вещество барта таххар эбит. Ол иһин чахчы көрөрбүт курдук бу бу хаар бут барта хап-хара дьэ. Хап-хара хаарбыт аха. Ити уулан барта почва чахчы түһэн, аха биһиги уубутугар түһэн, ити биһиги барта буортулаах оҥорор эбит. Барта буортулаах, буортулаах. Аха. Холобура, ити өрүс уутун ыраастааһын, очистительное сооружение төһө үчүгэйдик ыраастыырый дии саныыгыный? Ити туох итинник турбута ити иһин ыраастыыр ата тас көрүгүн наһаа үчүгдүк ыраастыыр э бу холобур биһи бүлүүбүт өрүһүн уута кытархай өҥнөөх дии это очистительное сооружениенан ыыттахтарына итиннэ кини өҥө өҥө дьэҥкир буолар ол гынан баран бу итинэн наһаа элбэх тяжелый ити ааттаталаабытым курдук элбэх баҕайы тяжелый химическэй соединениелар бааллар. Хитлер буоллана кыайан ыраастаабатын специалистар суруйан тураллар. Тоҕо диэтэххэ буоллана хас биирдэ элеменҥэ ону уһуох гынарга туһунан туох наада аппарат туох аппарат наада курдук быһыылаах. Уонна ити тяжелое соединение улаханнык били разлагается гыммат буолан ыраастыырга уустук. Онтон били боростуойдук эттэххэ ити очистительный туох били уу бадараанын эрэ ыраастыыр. А так хаамый буортулаах, хаамый киһи доруобуйатыгар охсуулаах химическэй элеменнэри иһити туохтар ыраастаабаттар диэн били специалистар быһаарбыттара. Холобура ити маннык диэн өрүс уута дии, өрүс уута маннык уста турар буолан сүүрүктээх буолан арый били киртийбитин аһаара аһарыан хэп онтон ча ити холобура күөллэрбитигэр тиийиэххэйин дебит күөллэрбит эбэлэр бу тутара уута бу сүүрүк оһох буолан турар турар уу аха ол холобура онно хайда араастааҕый ити Ити холобура, өрүс уута холобура икки иһиэн сөп дуу, эбэтэр күөл уутун иһиэн сөп дуу? Оттон мин бэйэм тус санаабар сөп. Күөл уутун ыраастаан бараммыт, ити очистительнай холобура кыраһо станцияны ылан баран, ону иһэрбит ордук дии саныыбын. Эбэтэр бу биһиги тоҥус көлбүтүгэр ити сир аннынааҕы уу булуллубута дьэ хас да сыл буоллар аата аналиһын барбыта. Онон били иһиэххэ иһэргэ сөп түбэһэр диэн, онон ити ууну холобура ыраастаан баран истэхпитинэ ордук буолуо дии саныыбын. Дьэ онтон балыкпытыгар киириэххэ Аны ити Марха, Бүлүү өрүс балыктарын сиэхпитин сөп дуо? Дьэ холобура балыктыыр наһаа өрүс балыгынан били балыктаан балыктаан аһыыр дьон наһаа элбэхтэр дии. Элбэхтэр. Аһар бүлүүлэр уонна булду балыктааһыны той били хобби курдук хайаан онно баран сынньанан дьоннор элбэхтэр. Ол гынан баран ити Бүлүү өрүс балыгын уонна Марха өрүс балыгын иһиир туох куһаҕан тоҕо диэтэххэ иһин бэрилтиннэр буоллаҕына ити туох уугаһыртахтар ити хайдах уугаһыдьалларый ол элеменин барытын бэйэлэригэр иҥэринэн иҥэринэн иһэллэр. Онтон буоллаҕына бу туох тыһынча 900 ой аһытынча 990 сыллар хаҥаларыгар ихтиолог учуонайдар Бүлүү өрүһү үөрэппиттэр. Манна буоллаҕына ол иннигэр алтыонус сылларга бу Бүлүүгэ тутуллуон иннигэр Якут алмаастар промышленнай ууларын Бүлүүгэ кутуохтарын иннинэ бу манна 48 араас Бүлүү өрүскэ 49 араас балык харамай баар эбит. Онтон билигин бу тоҕуһун сылларга уже хайаабыттара 11 эрэ арааһа хаалан хаалбыт. Ол аата ити туохпут уута ити буортулаах уу ити наһаа элбэх туоҕу өлөрбүт. Итинтэн да биллэр биһи били балыгы балыгы сиэммэтэ итинтэн уже тахсан кэлэр, көстөн кэлэр. Холобура, буону биһиги хаһан эрэ өрдөөҕүтэ дьонум балыктаабыттар эһэ. Ол балыктаабыттарыгар буолаана биир хобо баар этэ. Күөлтэн балыктаабыттар эһэ. Хобо баата ол хобо буоллаҕына хобоҥ маннык туохтаах диэбит да дии төбөтө маннык ол төбөтө дьикти баҕайы төбөлөөх ол кини уже туох ыллаҕа диэбит да радиацияланнаҕа дии киптиэн радиация ылбыта буолла дии холобура оннук эмиэ балыктар эмиэ баар буолаллар дии радиацияламмыт ол иһин чэ холобура оччоҕуна бу Бүлүү уонна Марха өрүс өрүс балыгын холобур киһи аха Хениллибэт. Хениллибэт тоже однозначно. Аха. Сээдьэ биһигин элбэх бүгүн Людмила Васильевна кэпсээбит, уутунан кэпсээбит информациятын сүрдээҕин элбэҕи иһиттибит, биллибит. Уонна Людмила Васильевна бу Ньурбачаан олохтоохторугар тугу баҕарыаҥ этэй? Дьэ мин баҕарыам этэ диэн бу уубутун эбэбитин харыстыахха диэн кирдээх уубутун аны кирдээх ууну буоллаҕына туттубут ууларын ыаллар кынаабаҕа кутарыылларын элбэхтэр. Бу манна манна хайыһа Тоойдохо билин туох тур диди фейри буолдун, доместос буоллун киһи бартан нугунан туттар, ону ол ууларын бартын ханаабаҕа куталлар. Ол ханаабабыту тахаас ушу уулунна даҕаны биһиэбэ битэр киирэр. Ол ушу уубутун биһиги иһэбит. Ыһылы төгүрүччү диэххэ холобура кыһыны баһа муус ыламмыт уонна ол үүнээйбитигэр кутабыт эбэттэн бада баһын таһардаҕын онно ол үүнээйбитин биһиги сиибит. Ити буола доруобуйаҕа үрдээх буортулаах. Уонна ити куһаҕан бөҕө пластиктар уматыһыахха наада. Ити умайбыт буруота эмиэ барыта хаарга олорон хаалар уонна эмиэ сөбүлэ эбэбитигэр түһэн биһи доруобуйабытын, оҕолорбут доруобуйатын, бэйэбит доруобуйабытын иннэн буорту гыналлар холобура. Онон били төһө кыалларынан умаппакка бары свалкаҕа бөхпүтүн итиэхэйин диэн ыҥырабын. Сөп, Людмила Васильевна биһиэхэ боппуруостарбар эппиэттээбиккэр, уу туһунан информацияны кэпсээбиккэр барҕа махтал тылбын биллэрэбин уонна аныгыс көрсүөххэ диэри.